Туғандар, ассаламу алейкум. Урматтуу менин каналымдын катталуучулары жана мал чарба көрүүчүлөрү. Саламатсыздарбы? Бүгүн 26 октябрь 2024 жыл Бишкек шаары пригородный мал базарга келдик, туғандар. Мал базар тартып көргөзүп беребиз. Сиздер бизди колдоп, оор келбесе бирден лайк басып, каналга каттап элек болсоңуздар, оң тарапта подписаться деген кнопкасы бар, ошону басып катталып кетиңиздер, туғандар. Ошондо бизге катталасыздар, биринчилерден көрүп турасыздар биз киргизип бараткан видеолорду. Чөптүн баасын билсек, чөптүн баасы 280 сомдон дейт. 3-чү орун экен. Мынакей чөп дагы бар экен, пригородныйда 3-4-5 машина турат. Сиздерге оңой лайктан тарс басып коюңуздар, кеттик анда эмес. Мал союучу жай бар. Өткөндө бир комментарийден сурап аттылы, барбы да пригородныйда бар. Жылкы бүт союп алып кетсеңиздер болот. Акча менен келип тарс. Кой базардан баштайбыз. Беде кызыл базар болду, сатылды окшойт. Көрөлүчү. Кайсы сатылды? Ушуну разы болуп туруп. Байке кайсыны алдың? Я, туган. Мен жетелем сатам. Кайсыны алды байке? 29 дейби? Жок, мен сатам, негизи керек күчүп. Билсе көрөйүн. Мага ошол калат. Ошол канча калдыңыз, таксыр айтып кой. 11 бул. 11, жакшы алдыңыз. Тартам. 10 башты. Сиз тартпай, мен койчугарды тартам. 11. Жок, 11. Буйрусун, 11. Тигини канча саттыңыз? Байке айтып коңузчу, тигини. Кочкорду 28,5. Тамаша жок чыгарбам. Жок, чыгарып беребиз, кочкорлор. Биз базарда жүрөбүз. Үйүңүзгө барган жокпуз. 28ге кетиптир. Байке мен тартпа дейт. Бизде Бишкектин негизи ошондой, мен тартпа деген адамдар көп болот. Чөп канчадан экен, тугандар? 170 акция болду. Коюңчу. Бул Кастырабы? Жок, беде. Беде? Номер 80. А? 280. Булчу? 170. 170. Номер айтыңыз кызыккандарга. 0733 0733. Кандай дейсиз? 33 Башынан айтыңыз. 0700 33 85. 0730 33 85. Доставкалар болот чарга. Мына. Любой жака доставка. 280ден. Өтүктөр бар экен. Байке, эң арзан өтүк канчадан? 1,5 миңден. Эң кымбаты? 7,5 миң. Мына, туганда. Рахмат. Канчага алдыңыз, туган? 16. Ох, семиз экен, 16 миңге алдым дейт мына. Экөө канча болот, байке? Айтып коңузчу баларын. Жакшы койлор экен. Экөө 35. Экөө 35, мына. Тугандар экөө 35. Ургачы экөө тең? Араша. Козу? Экөө тең козу. Экөө тең козу экен мына. Тугандар. Барбы үйдө да сатылат турган? Көппү? Жок экен. Көп болсо, мен алып берейин эле. Канча жай? 20. Сиз канча бердиңиз, байке? Мен 11 бердим. 11. 20 деп атат. Буяк 20 деп атат. Кочкор, 11 миң бериптир мына. Көрдүңүздөрбү? Сураганда ар кандай сурайт. 20 миң. Жайын деп турат. 20 миң сурап атат, 11 миң берип атат. Мына козулар тачкада кетип баратат. Тугандар, бул катардан баштап көргөзүп бере берели эми. Кебеде. Ассаламу алейкум, байке, койлун бааларын айтып коюңуз да көрүүчүлөргө баасын. 15 миң, 16 миң койлор, чарба койлор экен. Эчкилер канча экен? Ассаламу алейкум. Эчкилердин баасын айтып коюңузчу. 7. Канчага алдыңыз, туган? 6300 алдым. 6300ге алып тур мынакей. Семиз эчки. Семиз, Буйрусун. Кийиктей мына. Кийиктей, аркар экен, аркар. Ассаламу алейкум, туган. Бааларын айтып койчу койлордун. Бааларын 10 миңден, мынакей 10 миң сомдон. Койлор. Кочкорлор бар экен, кочкорлор. Козу кочкорлор бар экен. Туган, канчадан баалар айтып койчу? 15 миңден. Дон Кабар деген канал. Мына, тугандар, ой. Өтөлү. Эл көп. Койлор канчадан соода болуп атат көрөбүз азыр. Кочкорлор экен. Мына соода башталды. Канчага баасы? Коюңуз. 11 берем. 11? 11 миң дейт. Кочкор. 11 миң дейт. Чарба. Болду, жакшы. Соода болду? Соода болду? Соода жок. Болду эле, мына кочкорлор. Байке, баалары канчадан болот? Коз кочкорлордун? 18.
Bayka qanchadan berib atasiz? 16'dan. Oldu, rahmat. 18'den surib atat tuğan. 16 mingden surib atat. 16 mingden berib atat. 17 mingden bolsa beret o'xshatch. Mana tuğanlar. Bayka qancha olsun qilib atasiz? Barmi? 16'dan berib atabo. Bayka 17'den bolsa berib beresizmi? 17'den bolsa berib beresizmi? Berib beretken mana. Sodаңыздар bersin. 16'dan qilib atat, 17'den bolsa berib berem deydi. Qo'chqorlar. Bayka gelgisi ver. Dağımlık kes Bayka. Ya. Jo men Allah'ım eller görüp atat da. 1000 so'm qo'shsa berib beradi. Oy var da turadi. Biz YouTube'da. Siz qo'chqorlarimiz. Hey Bayka. Siz girmeysiz. Qo'chqorlar tartib atadi. Mana qarangizchi. Bor ekan qarmab turasiz. Yo'q bo'lganda bizga o'xshab video tartatilaysiz. Mana qilanda. Yetdiganda mesela aldini qarab tuğanlar. Bu yerda qo'zulu qo'y bor ekan. Tuğan, qo'zulu qo'yning bahasi qancha? 35 turadi. Ekosi bilan be. Qo'zisi regismi? Urg'och erkek. 35 lira o'tasizmi? Qancha tish qo'y? Ha? To'xtab qolganda tishga soda oldi anan. Soda bo'lar. Bo'lalega, manaki. 35 ming eki qo'zisi bilan. Qo'zilar qancha inim? Bahasi 10,5 mingdan, so'rab o'tasiz. Mana 10,5 mingdan. Echkichi Bayka. Tuğan, bahasini aytib qo'y. 6,5 ming echki. Tak, bu yoqda da qo'zi. Assalomu alaykum Bayka. Qancha so'rab o'tasiz? 30 a? Qo'zili qo'y. 2 tish ekan, 30 ming. Qo'ziz yaxshi ekan biroq buna. 30 ming so'rab o'tadi. Soda bo'ldi Bayka bugun. Bo'laleg, ha? Ha, soda bo'laleg ekan. Yaxshi, rahmat. Tak, tuğanlar. No qo'ylarni ko'rasiz. Tuğan, assalomu alaykum. Balan aytib qo'ying qo'chqorlardan. 16dan, e? Mana qo'chqor qo'zilar 16 mingdan. Yo'qda qo'ylar bor ekan, yaxshi qo'ylar. Tuğan, assalomu alaykum. Balan aytib qo'ying bir sira qo'ylardan. Bu sizga qaramaymi? Sizniki qaysi? Balan aytib qo'ying bir sira bunday. 6 yosh. Qanchadan? 17,5 mingdan. Yoshlari qanday? Yaşlarında 4 diş. 4 tish. 2 6 tish, biri 2 tish ekan tuğanlar mana. Ko'pmi da Bayka sotilib turgan. Shularla. Ha, yaxshi. Nomerini alayın dedimmi? Assalomu alaykum Bayka. Qandaysiz? Qo'chqorning bahasini aytib qo'yingchi. Ha? 100 deb o'tibdir Bayka mana. Qancha tish bu? 2 tish? Qanday liniya? Timirovskiy. Qand. Timir. Pakrovka. 100 ming so'rab o'tibdir. Bo'yi qancha chiqadi? Chenagan jo'qsi. Qulog'idan chenagan jo'qsi. Ko'ringizlar, garbonos. Soda bo'ldi anan. Jan keldingiz, sodangizni bersin. Jan kelibdir. Bayka olibdir. Qancha qaldingiz Bayka? Assalomu alaykum. Aytib qo'yingchi. 15 ming. Mana 15 ming oldim deydi. Qanday? Ko'ringizlarmi? 15 ming. Assalomu alaykum aka. Qo'ylarning ba'zini aytib qo'yingchi. 12 mingdan. Cho'ng qo'ylar bu? 12 mingdan deydi. Siz kecha assalomu alaykum. Hozir sheriga ketdi 15 ga. 15 ga ketdi sheriga. Buni dil 15 ga berasiz. Qo'y bu. Bu bayloda turdi o'la. Ha, yaxshi. Mana 15 ga beraman deb, jangala 15 mingga sherigini sotibdir. Qo'zlaringizning bahasicha? 11, 14, 12. Qo'ylar sizniki? 16, 17dan. Bayka qiziqqanlarga nomer aytasizmi? Bormi qo'ylar sotilib turgan? Aytingchi nomeringizni. 0500 30 33 shu nomerlarga baylanishib, buna qo'ylar bo'yicha ma'lumot olib olsangizlar bo'ladi. Bular soda oldi ham bugun Bayka? 16dan berib edingiz, Biraz qo'shib berasiz. 17dan 16, 17, 18 qisqasi. 14dan da bor ekan. Silashaverasizlar. Qayerda olasiz bozordan keyin? Qaravoltadan kelibdir Bayka. Mana o'tganda so'rab o'tadi biri yozib. Sen qancha soda oldu deb so'rab ayla qo'ybaysam deb. Anda bo'lmay qolgay. So'rab turish kerak-da. 20 ming deb so'rab atsa 20 mingga ketmek bilan. 14 ga chiqdi degan bo'lsa, o'shani solishtiraverasiz. Assalomu alaykum. Aka qandaysiz? Qanchadan bo'ladi? 25. Qo'chqor bu. Qo'y, 25 mingdan. Qo'y. Qancha tish ekan bu Bayka? 6. Bu o'schi. 25 dani. Bugün soda bo'ldi onam. So'rashdi. Hozirlaganingizmi be? Yaxshi, sodangizni bersin Bayka. Qo'ylar ko'p ekan bugunchi. Mana prigradniy mal bozori kungi ishanba kuni sayin bo'ladi tuğanlar. Bayka assalomu alaykum. Qo'ylarning ba'zini aytmoqchi, cho'ng qo'ylarning.
6 onu 120 mingden. 120 ming sürüp atат 6 onu. Araşanlar mı bular? Kozlar araşanlar deydi. 6 onu 120 ming. Qaysi 6 oşanda? Bunalar mı? Bunalar çoğun koy eкен, he? Bular çoğun koy, bunalar kozlar. 120 ming sürüp atat. Anan soda boldu bayke? Qanchaga çeyim çıktı? 105 Rahmat. 105 6 onu berip beptir mineki. Kulaklarını gördünüzler. Bayke ötüp alayınçı. Tartıp alayın da. Görüşçülerge görüңүзөрчү mineki. Day. Kozlar eкен de bular, he bayke? Urgaçı mı? 3 aylık? 3 aylık mına tuğanda. Moğunqı? Onu da şoң eкен mineki. Tuğanda kulağın Жалбырақтай болып тұр. Бұл құлағын не қыласың, құлағын жейсің дей береді де елдерші. Құлағына қарап размермен алып қой. Ошонда чоң оятты, тура? Құлағы 20. Қаншалық құлағы чоң болса, чоң қой болады. Ошончолық, е? Мына туғандар көрдіңіздер бе, ұқтыңыздар бе? Мына разрестері. Байке, қызыққандарға номер айтасыз бе? YouTube-та айтыңыз. 0508 84 83 82, е? Мына şu номерлерге байланышып 105 миңге беріп епtir 6 оны. Машина бар. Өтіп атат, келіп атат деген. Мыналар кімге қарайды екен? Сен мистер қаншадан байке, ассалаумалейкум? 14,5 миңден. Мына тойларға сая бере тұрғандар екен де 14,5 миңден дейді. Көп пе сізде байке? Шүлі. Мына достар, азыр машина өтіп кетсін. 14,5 байке. Gördüğünüzler mi? Orada çoğun araşan koyulur turası sonu. Под вопросом. Hazır hava. Çoğun ekip koyarken bağısını suray. Kaysın? Şey tetpey turayım. Belki qanchadan bo'ladi bağısı? 45'den mi? 45 mingden eken tuğanlar. Gördüğünüzler mi? Tişi qancha eken belki tişi? Tişinin gözü açmamış. 4. 6 mı? Altını sayıvattır, he? 45'ten sürüp atatın eki. Bunuzu qancha sayıvattı? Bunuzu del oşo eken. Жақсы. Нормально. Стандартный, брат. Dostlar, aldın qarab keteriz. Kozlar qancha, assalamualeykum? 330 ondan, he? 10 ming sondan kozlar. Mana kichikroq ekan, ekovi cho'ngroq ekan. Savdo oldu bayka? Oldu. Qanchaga teң berdi? Men 7 qilishdi. 7 ga berbedingiz buni? Buni 8 ga berdim. 8 ga berbedingiz buni? Buni surashelek. Surashelek, he? Ma'qul bayka, savdoңizды bersin, he? Manaki bozorda ko'rib olingizlar. Alsa jirgan bir tuğanlar. Assalomu alaykum. Ba'larni aytib qo'ysizlarmi? 11 mingdan qo'ylarimda. 11 ming so'mdan. Siznikimi? Ha, hozir giramiz mana. Biz aldığımızdan chiqqan tarta beramiz. Charba, bunday araşan. O'shantingchi. Qandaysiz bayka? İşleriniz yaxshi, men qo'ylar sonunga ya. 2 tish, 4 tish, 4 tish. Qo'zi. Bu qo'zi. Bağlarını aytın. 50 mingdan so'radi. Çoğunlarda 4 tishlarga 50 ming so'mdan so'radi. 40 dan, buruylar 40 dan so'radi. Buruylar 40 dan. Bu qo'zi 30 dan. Bular liniyalarini aytdingmi? Araşanlar, toza mana. Araşan paroda-da, shunda. Paroda araşan. Nomeringizni qiziqqanlarga. Nomer berbele olasiz. Berbeysizmi? Ha, mail klientleri var ekan. Arqa qo'chqorlarda siznikimi? Ketdi ular. Qanchadan ketdi o'sha? 18,5 dan ketdi. 18,5 mingdan satdingizmi? Yaxshi aka. Rahmat, 18,5 mingdan ketibdi. Ko'rsatib qo'ying, ketgan бағаны. Voy kechirasiz. Bunaki ketgan qo'chqorlar ko'rasizmi? Qo'zlar sonini kam roqdi. Bular qayerga ketdikan emi? Alışdı, 18. Qirg'izlarmi? 18,5 dedingizmi? Aha, buyursin. 18,5 mingdan olibdirna. Kel ötüp öteyim bayke. Bismillah. Qancha ekan qo'y? 30 so'radi. 30 deydi. Mayaqtadagi yaxshi qo'chqor turadi. Mana ko'ringizlar, 55 ming deydi. Mana 55 mingdan so'rayapti bayke. Buyurun ko'ringizlar, buyurun. Arqichi bayke, assalomu alaykum. Qancha bu bas? Buldir 55, he? 7 oylik qo'zi. Bu qaysi liniyaga orta qoladi emi? Krasavchikning nevareleri. Mana. Krasavchikning nevarelerida ko'krakdan ko'ringizlar mana. Yaxshi bayke, vasin bir sir aytingchi buni? Yaqini 55 dan. Yaqini va? Yetishasizmi? Biraz tushasa, qiziqqanlarga nomer aytasizmi? Yo'q, ha? Ma'qul. Savdoingizni bersin anda. Mana 55 dan surib o'tadi.
Жакшы кочкорлор. Донка бар деген. О, козулар канчадан туган? Бааларын айтып коңчу. 6,5 миңден сатылат, 6,5 миңден сатылат мынакей. Кичинекей козулар. 6,5 миңден сатылат. Улак эчки канча эже? Эчкилер. 10 миң сомдон, мына эчкилер 10 миң сомдон. Текелер канча экен, текелер? 14, 16, Мо чоң 16, деген 14. Süt Zaninski tekeler eкен. Yaxşı. Алдын қарап кете бересіз туғандар. Қойдың басын инем, қандай? Айтып қойшы қойдың басын. 23, қозы 16, мына қозы 16. Байке, ассаламалейкум. Қошқордың басын айтың. Көрушілерге. 30 миң. Мына құйрығын көрдіңіздер ме? Тіш бұзған ба? Жоқ. Бұз елек пе? Қана? Мына қозы ке мына. Сода oldu? Қаншаға бербек? 22 бербедіңіз бе? Мына, достар. 22 мыңға бербептір байкен. Содаңызды берсін, Қарағашқа қанша екен Қарағашқа? 20. Бұл да сізге? 16-ға бербептір 20 мың сом сұрап отыр байкен. Жақсы. Базар жақсы байке бүгін? Қандай? Жаңа эле келдіңіз, Жақсы. Туғандар, базардың көрініші. Көріңіздер. Охо, мынакей қойлар. Ассаламалейкум байке. Қандайсыз? Сіздіке қараймыз қойлар? Бұл баланы айтып қойшы көрушілерге. Қойлар қаншадан, қозылар қаншадан? Қозылар 35-тен, не? Қойлар чы? Қойлар 45-тен 120-ға чейін. 45 миңден 120 миң сомға чейін, линиялары? 3 мың доллар қочқор. Қайсынысы 3 миң доллар? Ноғу? Мына 3 миң доллар қочқор екен. Жаңы екі тіш, красавчиктің линиясы екен. Ох, ачырау екен. Екі тіш қысқазы, есі айтып отыр. Ушастик. Бұның басы 4 тіш, 150 миң, 4 тіш, ушастик дейді. Мынакей, туғандар, көріңіздер. Емі қызыққандарға номер айтасыз ба байке? Айтыңыз. 0504 менен. 0504. 04-24-90. Мына қозылар, рахмат байке. Мына қойлар, мына қошқорлар. Бағаларын ұқтыңыздар, чала бересіздер. Так. Яқта да қойлар бар екен, есі бар екен. Байке, мұға қошқорлардың бағасын айтып қосып па? 35 миңден 70-ке екеу. Қойлар сізге қарап айты? Сіздің бағаларын айтасыз ба? Bir өсі бе? 1000 доллардан bir өсі. Не бұл? Линиялары бар ба? Не линия байке? Құлақтары чоң-чоң кен әтеттігін, не? О, қойды. Көріңіздер тұғанда. 1000 доллардан дейді байке, мына. Қанша тіш бұларын, жаштары? Қозы тіштер бе? Моғы қой ғо? Қозы. Ұшылдағы ғо? Тіш жарып атыр. Тіш жарып атыр кен, тұғандар мына. 1000 доллардан дейді. Сұрады базар байке? Қаншаға чейін шықты? 60-тан бербедіңіз, 60 миңден бербептір байке. Номер айтасыз ба қызыққандарға? 551 0551 57 57 87 92. 87-92, Моға қозылы қойшы? Қозылы қой бөлек. Бөлек, Қайсыл жақта боласыз базардан кейін? Савхоз Фрунзе туғандар, мына чала бересіздер. Достар, мынақта ешкілер бар екен, айбай көп екен ешкілер. Шулардан да бір маалымат алып көрелі. Мына тығытын тарап атады. Илгері тығыт таратшылық біз бала кесті. Ассаламалейкум, туған. Балаларын бір сыр айтып қойшы, ешкілердің. Ешкілер 6-дан басталып қойған. 6 миңден қаншаға чейін? 8,5-ға чейін. 8,5 миңге чейін. Қаяқтың ешкілері бұл? Нарындықы. Мына ешкі издеген бір туғандар болса, қызыққандарға номерің айтшы, оптом. Оптом 6,5-дан болып. 6,5-дан бересің, Оптом бардығын. Қанша баш бар? 310 баш бар. 310? Мана туғандар, 310. Ешкілер тізеден өйді екен, қысқасы 310 үштік бар екен. Номерің айтып қой қызыққандарға. 0776 94 34 35 şu номерлерге байланышып туғандар. Мына, ешкі ойыншачы. Чала бересіздер, нарыннан келіптір. Айкам өрікті ұрып атады. Ассаламалейкум. Қандайсың, өрік, әрешкілер. Жақсы. Келдік, құда қалаза. Мұна қошқар қанша туған? Ассаламалейкум. Басын айтың. Көрушілерге. 70 миң. Қарабілдің линиясы мұна. 70 миң. Екі тіш қоз екен, Сода oldu? 50'den қайтты. 50 миңден қайтты. Ешкі олғанға чейін қарайсың, де? 50 миңден қайтты. Рахмат. Сен құрытының сусын ішірме етасың. Олар сатып алып тұрын олар.
Göreli az satып algan bolsun. Kança kaldın? Kança kaldın? Kança kaldın koçkorlarda ayt koç. Bilmeyim ben. Siz kança kaldınız? Bilbeysiz mi? Aytqız kelbedi meyli. Koçkorlar kança bul bas koy. Kança bas? 7000. 7000 koy. Şunda öyle mi? Kança? 11.000. Rahmat 7000 dep koyun tamaşalap. Balan aytqanız. Assalamu alaykum. 20. 15 kozlar ha bular. Koz koçkorlar mı? Koz koçkorlar 15.000'den. No 20.000. Koy bu bul. Yirik. Ha yirik. Küçmal da ya şunda. Küçmal mana. Bunu da tartışma. Tişleri qanday? Iki tiş bunlar kozu. Bular kozlar bul 2 tiş ha. Жақсы байке. Soda boldu ana? Soda boldu. Qancha chiqdi shular? 15 dan sura otasizlar. 12'den çıktı. 12'den. Düngünü berbedingiz ha? 12.000'den berbeptir bayke minaki. Rahmat bayke, sodanızı bersin. Bunu şu qara qo'ydi da tartib qo'yaylikmi? Qara qo'yning bazını aytib qo'ying, assalomu alaykum. Karavan bazı 21 de vatam. 21.000. Yaşı-chi? 17'ye geldi. Yaşı kartan. Qartan qo'y 17.000 ga, yetke. Ha, yaxshi. 17 ga berbedingiz ha? 17'ye vermedim. Yaxshi. Qancha qolsa beraverasiz bir bayke, aytingchi. Kişine oldu. Bir 500 so'm boshlab beraverasizda? 500 son 1000 son. 500 ming so'm ha? Buna bayke. Beraverasiz. Mayli, sodangiz bo'lsin, beret Xudoy buyursa. Emile 8 bo'ldi-ku. Mana tug'anlar, bozorning ko'rinishi. Assalomu alaykum. Qanday taqsim? Yaxshi o'zingiz. Buna yerda afganlar turibdi, afganlarni so'raylik. Tug'an, assalomu alaykum. Aleykümselam. Afganlarmi bular? Bag'larni aytingchi, qo'zlar qanchadan? Yeni olaga 50 de vatam. Yeni ola 50 ming. Mo qo'ychi. 30 bulchu. Yeni olaga bu. Ha, bul bilan buni yeni ola u. Mo. Ha, mo eko. Bul qanchanda? 620. 20 ming mana. Tug'anlar. Yaxshi afganlar ekanda. Soda bo'lyapti ana mayga? Bo'lyapti, yaxshilar. Ana berbedingiz. Ha, yaxshi bayka. Qiziqqanlarga nomer aytasizmi? Bormi dag'i shundaylar? Yoshlarlar. Var dağını. Nomer aytsangiz bo'ladi qiziqqanlarga-chi. 703 0703 36 36 77 77 68. 68 Qayoqda olasiz bozordan keyin? Bozordan keyin Qizlasker Bishkek shahrida. Ma'qul bayka, rahmat. Savdangizni bersin. Afgan qo'ylar, qo'zlar. Bizning nomer WhatsApp 0707 388 350. Eğer qo'y, qo'chqor satam desangizlar, bizning kanal orqali qayrilsangizlar bo'ladi. Bayka, assalomu alaykum. Ko'ruvchilarga qo'chqorlarning bazını aytingchi. 35 mingdan opton tishlari qanday? 2 tish, 4 tish. 35 mingdan sotib otasizmi, aldingizmi? So'rayotasiz, tushib berasiz-da. Ko'pmi, bormi dag'i shundaylar? Nomer aytasizmi qiziqqanlarga? Satılıp ketadi. Mayli, rahmat. Ma'qul, 35 mingdan. Mana 35 mingdan qo'zlarni ko'rdingizmi? Son qo'zlar ekan. Assalomu alaykum baykalar. Kimniki yeysi? 25 mingdan qo'zlar. Paroda 25 mingdan qo'zlar. Rahmat baykes. Yaxshi qo'zlar ekan mana. Bir o'ngdi. 25 mingdan. Bularchi? 16 mingdan. Bayka, siz qiziqqanlarga nomer aytdingiz, bozordan keyin sotasiz buyursa. Yo'q, bozor bitdi biz. Nomer aytmaysizmi? Bormi boshqa? Yo'q. Ha, yo'q ekan. Meylingiz. Rahmat. Nomer aytmaydi ekan. Yaxshimi charbalar qanday? Assalomu alaykum. Çarba meniki 12,5 mingdan. Yoshlari-chi, tishlari? Togorok var, 4 tiş var. 4 tish togorok, 2 tishda bormi ichida? 2 tiş de var. Bor. Qayoqdan qo'ylari bu bayka? Talas. Tallas. Tallasdan kelibdi. Tug'anlar qiziqqanlarga nomer aytasizmi? 501 0501 13 13 33 33 38. 38. Eğer tug'anlar shunday qo'y alam desangizlar, chalingizlar. Anan jo'nelib chalib baykemni qiynabangizlar. Qanchadan berasiz? 12 dan so'rab otasizda? 11,5'dan. 11,5 mingdan berem. Talasdan kelgan qo'ylar ekan mana. 6 tish togorok. Olib kelib turasiz, zakaz bersa. Mana chalaverasiz, zakaz bersa olib kelib turam dedi. Prigorodniyda bo'lasiz. Ertaga qayerda bo'lasiz? Soquluqdami, To'qmoqdami? Kutbetse Ketasiz. Satılib ketsang, ketdingiz. Buyursa, hayra emkicim oldu. Hem gücüm usul yerga. Soquluqqa. Rahmat bayka cho'ng. Buna ma'lumotni berdi. 11,5 mingdan berem dedi. Qancha bosh bo'lsa zakaz beraverasiz dedi tug'anlar. Talasning qo'ylari ekan mana. Boluşu 11'den berem. 11'den 11'den qilib beretgan bo'lishimni. Chalib dastavkada olar-a? Ko'ra qalsa. Söyleshasizlar, Özüm başlamam. Ha, o'zining mashinasi bor ekan. Rahmat bayka, savdangizni bersinlar. O'zining mashinasi bor ekan. Baylanishaverasizlar alam degan bir tug'anlar. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Densoqliqlaringiz yaxshi? Qo'chqorlarning bag'larini aytingchi, yaxshi. Qo'z qo'chqorlarning bag'larini. Qo'chqorlar 18dan endi atan. 18dan 20dan. Soda bo'ldi ana bayka? Bo'lyapti. Qanchadan berdi shunlarga? 16, 15,5dan. 15,5, 16. Mana yaxshi qo'chqorlar ekan biroq.
Макул байке, содаңызды берсин. Булар үйдө эле жүргөнбү же байланганбы? Тодо түшкөн да? Үйдө эле. Үйдө эле. Жем жегенби, жем? Жем жеп тургандар экен да? Сенис. Ушу менен видеону аяктайбыз туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Ката кемчилик болсо алдын ала кечирим сурайбыз. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар, жазыңыздар, жаадырыңыздар. Мына кочкорлор менен бүтүрөлү. Ассаламу алейкум таксыр. Кандайсыз? Мына кочкорлор кимдики экен? Ээси. Кандайсыз байке? Иштериңиз жакшыбы? Көрүүчүлөргө бир айтыңызчы кочкорлоруңузду. Жаштары кандай? 2 тиш болду. 2 тиш, бары 2 тишпи? Жакшы экен. Бунун линиясы кандай? Насороктун Насорок внуктары. Канча баш бар бул жерде? Чоң-чоң. 12 баш кочкорлор бар экен туугандар. Мына көрдүңүздөрбү? Кап-караларынан баштап анан оранжевыйга чейин бар экен. 12 баш. 2 тиштер бардыгы? 2 тиштер мына тиштерин ачып атат. Мына көрдүңүздөрбү? 2 тиш болду. 2 тиш экен көрүнүп турат мына. Көрдүңүздөрбү туугандар? Эми көрсөтүп атат. Тигизин сураса, тигиде көргөзөт. Бааларына келип токтосок байке. 110 миң сом. Ар бириби? Ар бири 110 миңден сурап атыптыр мына туугандар. 110 миңден дейт мыники. Мо каралар деле ошондойбу? Полный. Сода болду анан байке, сураштыбы? Бирөө кетти. Бирөө канчага бердиңиз ошо кеткенби? $1000 $1000 кетти туугандар мына. Кызыккандарга номер айтасызбы? Айтам. Айтыңыз, 702 072 66 66 80 22. 80-22. Базардан кийин кайсы районда болосуз? Немеде Фучка бизнес Акжол айылында. Акжол айылында, Бишкек шаары экен, кыскасы жакын. Акжол айылында. Манас аэропорт жактабы? Позгайын жанында. Позгай. Ушул номерлерге байланыша бересиздер. Рахмат, байкеш. Мына туугандар, колдон келишинче көргөзүп бердик. Базар кызуу. Жаанда жайын деп турат. Эми бодолорго өтөлү. Куназин торбок дегендейчи. Ассаламу алейкум таксыр. Канчадан бааларын айтыңчы? 18 миңден сурап. Козу кочкорлор, Козу кочкорлор 18 миңден. 8 айлык. Анан сода канчага чейин чыкты байкес? 15,5'dan berip. 15,5 миңден бербептир байке мынакей. Макул байке, содаңызды берсин. 15,5'dan бербедим дейт. Тартсак көп эле койлор. Убакыт аз болуп атат. Жарым сааттан кылалы. Мына туугандар. Базардын көрүнүшү пригородный, Бишкек шаары. Кичинекелерин жак сатып алса? Туугандар, ассаламу алейкум. Козлардын баасын айтып коюңузчу, кандай иштеңиз жакшыбы? Баалар 10'dan, 9'dan, 8'ten. 8'ten. Ургачлары 8. 9, 10, Эң кымбат 10. Донко бар деген. Көрөсүзбү? Мына көрүүчүлөргө деп атайын келип тартып көрсөтүп атабыздар байке. Нарындык, көп эле алып келесизби? Жума сайын ол. Мына жума сайын алып келет экен. Актала, Нарын облусу. Номер айтасызбы кызыккандарга? 705 0705 45 0403. Ушул номерлерге Аптабек байке экен чалып козларда баасы жөндүү экен, 8 миңден дедик сыноonu. 10 миңден, 9 миңден түшүп бересе. Мынакей, байке каяка кимге салам дейсиз? Чимкентке салам. Чимкентке салам дейт. Кимден? Табылды. Табылды байкеден Чимкент шаарына салам туугандар мына. Рахмат байкелер. Өттүк кеттик. Туугандар, могу жерде бир кочкор бар экен. Ушундагы баасын билип, ээсине маалымат алып көрөйлү. Байке бул жашы кандай бул кочкордун? 4 жаңы болот. Жаңы 4 саяттыр, 2 жаш. Бул линиясы бар да? Мына куйруктар болса керек. Siz algaz, kayra satıp atasız. Buna, görünüzler. Tuganda. Kulaklarını görünüzler. Bağısı kança eken bunun? 45 ming som surap atır baykemden. 45 ming som surap atır. Kançaga berbediniz? Çıktı mı? 36'a berip. 36 mingge berbeptir baykem. Nomerinizi aytыңыз sen, kızıkkandarga. 0706 03 17 75. Mına uşul koçkorun esi baykem. Kayakta bolosuz bazardan keyin? Issıgata. Satılbay kalsa Issıgata'da bolot. Issıgata'nın kayсы айылынан? Красная речка. Жолдун моюнда эле. Канттан өткөндөн кийин Дмитриевка, Кеңеш, анан Красная речка туугандар. Чала бересиздер.